Ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусемпе пӗрлех пресс-конференцире ҫӳп-ҫап пуҫтарассине ҫӗнӗлле йӗркелесси пирки те пулчӗ калаҫу. Ҫитес ҫултан ҫӗршывра хуласемпе ялсене хытӑ каяшсенчен тасатассине ҫӗнӗлле йӗркелемелле. Пирӗн республикӑра ку ӗҫе маларах та юпа уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӳп-ҫапа турттарнӑшӑн квитанцие халӗ ялсенче те илеҫҫӗ. Хытӑ каяш пухасси мӗнле пулса пырать? Ял ҫыннисемшӗн ку ҫӗнӗлӗх-ҫке. Пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ ытларах тӳлемеллине унта еплерех йышӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Октябрьски салинчи ҫынсене ҫӗнӗлӗхсем ытлах калаҫтармаҫҫӗ. Кунта 15 ҫул каяллах ҫӳп-ҫап пухассине йӗркеленӗ. Малтан михӗсемпе илсе тухнӑ пулсан, 2006-мӗш ҫултан ял тӑрӑхӗ тимӗртен тунӑ 24 контейнер лартнӑ. 2018-мӗш ҫулта эпир инициативный бюджетирование кӗтӗмӗр. Тепӗр дополнительно 12 контейнерный площадка турӑмӑр ултӑ ялта. Ҫавӑн пекех контейнерсене турӑмӑр. Пӗтӗмпе пирӗн ларать 30 контейнер, 19 контейнер пластиковый контейнерсем, 1,1 куба. Вара 19 контейнер Октябрьски ялӗнче, тепӗр 11 контейнерӗ ларать ытти ултӑ ялта. Тӑрӑхра ҫӳп-ҫап ыйтӑвне куҫран вӗҫертменнине ял халӑхӗ те ырлать. Ҫӳп-ҫап пуҫтарни, контейнер тухса кайни питӗ лайӑх теп. Лайӑх тесе шутлатӑп хам ячӗпе, хам мӗнпе ӗнтӗ. Но только пӗрти пирӗн ялти халӑхсене вӑл пӗрти хаклӑрах пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм апат-ҫимӗҫ мусорӗсене выльӑха паратпӑр, пахчарисене тислӗкҫе тӑкатпӑр. Вот пирӗн ӗнтӗ ун пек нумай тӑкмаллисем питех ҫук. Ман хуҫалӑх патӗнчех унта тоже ящик ларнӑ малтан, сельсовет ящикӗ. Унта хурсассӑн пӗрмай кайӑксем, йытсем, кушаксем веҫ сапалатчӗҫ. Пуҫтарса тӑнтан тухаттӑм. Эп ҫавӑнпа пурӑннипе ман мӗнле калас, тасалӑха юратакан ҫын эпӗ ҫавӑнпа. А халь ящикӗсем питӗ крышкисем пур, питӗ типтерлӗ. Мусор укҫине эпӗ почта урлӑ тӳлетӗп. Почтӑра вара эпӗ тӳленӗ чухне 10 тенкӗ илеҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйсен расхочӗ ӗнтӗ почтӑн. А Сбербанкра тӳлесех 20 тенкӗ илеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа эпир почтӑра тӳлетпӗр ӗнтӗ хаклӑрах, йӳнӗрех пултӑр тесе. Но ҫав душ ман 74 ҫумне тепӗр 10 хушни ытларах пек туйӑнать мана ҫав душ, ҫав шутпа ӗнтӗ. Ҫуртра пӗр-иккӗн ҫеҫ пурӑнакансем енчӗк ҫӳхелнине ытлах туймаҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьесене вара ҫакӑ ҫыртмаллипех ҫыртать. Эпир пиллӗкӗн пурӑнатпӑр. Хамӑн аннепе пӗрле улттӑн пулатпӑр ӗнтӗ. Вара халь эпир улттӑн пурӑнатпӑр та ман 400 ытла тенкӗ пулса каять. Кашни уйӑхра ӑна пӑрахас пулать. Эпӗ хам шутпа 400 ытла тенкӗлӗх эпир пӑрахмастпӑр та тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хутсене эпир ҫунтаратпӑр. Хутсем тӑрӑх пӗр ҫӗрте, пурӑнасса вара урӑх вырӑнта тӗпленнисен те ыйту нумай. Вӗренессе внучка Казанте вӗренет, унта та тӳлет, кунта та ярса параҫҫӗ. Справкине илсе килнӗ халь ӗнтӗ, что общежитинче временно прописанный тесе. Ҫавӑнпа халь Владимир Федотович патне тухрӑм, чтоб унта тӳленӗ чухне кунта тӳлемелле мар тума пулать-и тесе. А то все равно пирӗн пенси сахал, а тӳлемеллисем нумай. Хальлӗхе контейнерсем тулсах каймаҫҫӗ. Ҫавна май хытӑ каяша «Экоцентр» пӗрлешӳ саларан эрнере пӗрре илсе тухать. Ҫӳп-ҫап ытларах пулсан виҫ кунта пӗрре яла ятарлӑ машина килме пуҫласса палӑртать пуҫлӑх. Урхас Кушкӑ ял тӑрӑхӗнче вара ҫӳп-ҫап ыйтӑвне 2 ҫул каялла ҫӗклеме пуҫланӑ. Вот ҫак япала йӗркеленсе каясси ӗнтӗ пирӗн 2016-мӗш ҫулта пуҫланӑ эпир ӑна, паллах, пӗтӗм ялтах мар, ну, хӑш-пӗр ялӗсенче пуҫланӑ пулнӑ, ҫавӑнпа та вӑл нумайӑшшӑн питӗ ҫӗнӗлӗхех мар пирӗншӗн. Вот. Пирӗн ӗҫленӗ эпир малтанах Шупашкарти экоцентр ҫак турттаракансемпе. Вот, вӗсем пире контейнерсем лартса панӑ пулнӑ. Вот ҫав 16-мӗш ҫултанпа эпир илсе тухатпӑр Урхас Кушкӑ Чӑрӑшкасси ялӗсенчен. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм ялтах ҫакӑн пек контейнерсем лартса тухнӑ эпир евроконтейнерсем тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем 22 штук лартнӑ тес патин те пирӗн ҫавӑн чухлӗ лартнӑ. Тата тепӗр ялта эпир пысӑк контейнер сакӑр купли лартнӑ. Хытӑ каяш пухӑнсан ӑна тӑкма ял ҫынни хӑнӑхнӑ ҫулпа утать. Урхас Кушкӑ ялӗнче кашни урамра пӗрер, пӗтӗмпе ултӑ контейнер вырнаҫтарнӑ. Ял халӑхӗ ӗнтӗ вот пӑрахаҫҫӗ только мӗн. Целлофановый мешоксем пӑрахаҫҫӗ тата кӗленчесем пӑрахаҫҫӗ. Кӗленче хупписене пӑрахаҫҫӗ, крышкӑсем пӑрахаҫҫӗ ӗнтӗ, ну, калас пулать. А ҫунтармалли япаласене пӗтӗмпех мунчара ҫунтараҫҫӗ. Тата картошка хуппи или мӗн те пулсан ҫӗрекен япала тикки вӗсене, ну, мӗнсене, вӗсене выльӑхсене ҫитереҫҫӗ. Или мӗн, ҫӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх яланах нумай ыйту ҫуратнине калать ял ҫынни. Паллах, Урхас-Кушкӑсене те хытӑ каяш хакӗ калаҫтарать. Унсӑр пуҫне ытти ыйту та пур. Сиксе тухрӗҫ ыйтусем, контейнерсем ӑҫта вырнаҫтарас пирки те. Мӗншӗн тесессӗн халь площадкӑсене, лаптӑкӗсене бетонировать тунисем пурте хатӗр мар. Вӑхӑтлӑха ӑҫта май килет, ҫавӑнтарах та ларткаларӗҫ. Ларткаларӗҫ. Ҫавӑнпа халь ҫак ӗҫе малалла тӑсас тесе шутлать халӑх. Пуҫлӑхсем те ҫав йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ-ха. Контейнерсене йӗркеллӗ халӑхпа килӗштерсе кирлӗ вырӑна лартса тухсан эпир шутлатпӑр, питӗ усӑллӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек программа йышӑннине ырлать. Тинех ҫырма-ҫатрара тата ҫул хӗрринче ҫӳп-ҫап выртма пӑрахнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ял ҫынни каяша илсе кайнӑшӑн тӳлекен хака чакарасса шанать. Ку ыйтӑва республика правительствинче ҫак кунсенче пӑхса тухрӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес ҫур ҫултан вӑл 25% таран пӗчӗкленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.